Ó musolman imandar, zehón manúic musolman imandar, zehón kiya ulamaye keram ólor mojlisor mazé zaiyóre, ulamaye keram ólor hotá fúinne, ulamaye keram ólor ceháráre deikké, ulamaye keram ólore muaneka goijjé, didar óiye, dahá cúna goijjé. Allar nobir pak zubane boyan formadde, فكأنما زار الأنبياء. Zehón musolman imandar, ulamaye keram ólor cehára saibálla, ulamaye keram ólor sohbotor mazé boibálla, fukahaye keram ólor sohbotor mazé boibálla, itarar sohbotor mazé boiyóre tarar ceháráre saiyé. Allar nobi boyan formadde, tuáñra ulamaye keram ólor cehára saiyón de na, goya ke nobi ólor cehára saiyón de. Har cehára saiyón de bóle ze? Nobi ólor cehára saiyón de. Ulamaye keram ólor muaneka goijjé de na, musafa goijjé de na, goya ke nobi ólor musafa goijjón de. One ar dai no sai, nobi ólor musafa goríbolla no sai, one ar dai no sai na bazi. Ulamaye keram ólor muaneka goijjé de óile nobi ólor muaneka goijjé de. Ulamaye keram ólor sohbotot boiccó de óile nobi ólor sohbotot boiccó de. Mane, ulamaye keram ólor cehára saiyé de no, nobi ólor cehára saiyé de. Ulamaye keram ól hoddé naibe rosul, ki ze? Naibe rosul, ki rosul? Naibe rosul. Allar nobi janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame boyan formar, جلوس ساعة عند العلماء أحب إلى الله من عبادة 1000 سنة. Hono ulamaye keram ólor mojlisor mazé olfo cómoi zodi boi faijjó de óile, ulamaye keram ólor mojlisor mazé olfo cómoi zodi boi faijjó de óile, Allar nobi boyan formadde, nizor halali geza hái, hána hái, mosjidor kunot zaiyóre 1000 bosór ebadot goijjón de, yáttun aró boro fozilot. Keén ze? جلوس ساعة عند العلماء أحب إلى الله من عبادة 1000 سنة. Ulamaye keram ólor mojlisor mazé, sohbotor mazé olfo cómoi, 20 minit, adá gonta, 2 gonta, der gonta, ei ze cómoi dilam, Allar nobi boyan formadde, mane nizor hók halali hána hái, halali geza hái, mosjidor kunot zai, manúic ólor ailot kulot no bazi, zoro furu bókti zodi no gorí, ekmatro Allare razi goríbolla 1000 bosór ebadot goille ze sóab óibo, yáttun aró boro fozilot ulamaye keram ólor sohbotor mazé boyon. Fozilot ekkere beci ze, keén hoó? Etolla Allar nobi boyan formadde, mane, من أكرم عالما فقد أكرم 70 نبيا. Ere onora sairó dhahóttu 10 din alem ne náki ki? Ín ulamaye keram ne? Onora tarár ceháráre dekón ne? Dahá zar ne za bazi? Allar nobi boyan formadde, من أكرم عالما فقد أكرم 70 نبيا. Ze hono musolman imandar hono uggwá alemore ekram goijjé, ki goijjé? من أكرم عالما فقد أكرم 70 نبيا. Goya ke manúic íbaye 70 gwá nobire ekram goijjé de. Hono uggwá alemore ekram goijjó, Allar nobir pak zubane boyan formadde, goya ke manúic íbaye 70 gwá foijjonto nobi ókkolore ekram goijjé de. Laf ekkane beci ze. Keén hoó? من أكرم متعلما فقد أكرم 70 شهيدا. Hono musolman imandar foriya fuain ólore, hare? Ei ze foriya fuain ól, hefzohánor fuain, madrasar furkaniyan, moktabor fuain, madrasar fuain, hefzohánor fuain, zarare talib elóm buli hoó, endilla uggwá talib elómore zodi one ador goijjón de óile, doya goijjón de óile, ekram goijjón de óile, muhábbot goijjón de óile, Allar nobir pak zubane boyan formadde, فقد أكرم 70 شهيدا. Manúic íbaye 70 gwá foijjonto cóhidore ekram goijjé de. Howa cóhid? E cuhadaye keram ól, 70 gwá cóhid ólore ekram goille ze sóab, uggwá talib elóm hefzohánor fua, uggwá foriya fua moktabor fua, uggwá foriya fua madrasar fua, endilla uggwá fuare doya gorón, muhábbot gorón, ekram gorón. Allar nobir pak zubane boyan formadde, 70 gwá cuhadaye keram ólore, 70 gwá cóhidore ekram goijjé fana nai. من أحب العلم والعلماء لا يكتب عليه خطيئته أيام حياته. Ze honó musolman imandare Kuran hádisore, mane, من أحب العلم والعلماء, mane, ulume nobuwiya, asmani elóm, ei ze asmani elómore muhábbot goijjós, ortát Kuran ar hádisor hotáre, Kuran ar hádisor elómore ze honó musolmane muhábbot goríbo, doya goríbo, piyar goríbo, fosón goríbo, endilla alem ókkole honikka muhábbot goijjón de óile, kiyóre kiyóre? Nobuwotor elóm, asmani elóm, ar alem ókkolore zará muhábbot goríban, Allar nobir pak zubane boyan formadde, من أحب العلم والعلماء لا يكتب عليه خطيئته أيام حياته. Manúic íbar háyator modde honó dinor guná, manúic íbar háyator honó dinor guná, keraman katibin firistaye lekíleyó Allah bóle hísab dán no loi. Etobor gom no lager no ze? Ki hoilam de onoráre? Honó alem ulamaye keram ókkolore zodi onorá muhábbot goijjón de óile, manúic íbar háyator honó dinor guná, keraman katibin firista lekíleyó Allah bóle hísab no loibo, hísab no loibo. Hókkani alem ulamare muhábbot goijjón de tolla. En ulamaye keram ókkolor mojlisor modde Allah añáráre anaiyé de, yián Allaye añáráre ekka ekka rahám goijjé né náki bout beci boro rahám goijjé hon sai? Keén hoó ze? Bout beci boro rahám goijjé. Goijjé né? Ar onorá ei ze alem ókkolore ze fuain foraiyóre ze tonhá beton tiya foicá añára dir, góror sommotti beggín de félai fán lage añárattú, en no ze? Lage né? Fuain suaindóre foráiye de, ustad ólore, fuaindór ustad ólore ze tiya foicá diya foré, ín añárattún guñrar dónot de félai fán lage, kuzól di fán lage, no ze? Lage né? Ulamaye keram ókkolore ze tiya foicá añára hádiya di fuain forár dinolla, kuzól di fán lage ze, dito mone no hoó. Hózorot Ibrahim Nohi rahmatullah alaihi ki nam? Tamatuwa, ki nam? Hózorot Ibrahim Nohi rahmatullah alaihi, tañí boyan formadde, honó musolman imandar, hondara, ze honó musolman imandar nizor fua suare, nizor sontan ólore hefzohánar modde de feçai,